50% la anay ini, ha? So, may-ada kita? Thermometer. Thermometer kuno. Bluetooth disconnected. Okay, anay ha, pakita ko sa iyo. Pira na an iya harumuhom. Anay. So, yana, magbubutang kita sa jar, tag 50, 50 sira. Tag 50 ml. Pero ini siya naka Bluetooth connected. Waray ko pakita sa iyo. 50. So, lutuon naton ini siya, tag 50 ka ml. Okay. Duha la nga glass an imo. Oo, duha nga glass anay. Brand X. Ah, sige. So, yana, mag-i-spray kita sa aton brand A. Brand A ini. Okay, mag-spray kita usa. Usa. Di ba? Usa la. Tapos ipaypay-paypay naton. Pamad-on. Tapos ibubutang naton sa aton jar. Okay. An brand A is green. Okay. Green. Brand. Brand A. Tapos, yana, mag-spray liwat kita sa aton for men. Usa liwat ka spray. Di ba? Tapos ipaypay ko kadali. Tapos yana, mag-iihap kita 10 seconds. Okay? Magtikang na kita pag-ihap. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, yana, babayugon ta kadali an aton gin-sprayan nga ginbutang sa aton jar. So, yana, sino maghumot? Waray pa. Ano, waray pa? Pakadi ana, Ate Ina. Andaw ako. Ka na? Ah, sige. Ate Ina. Hinamutay. Amen. Susumhan. Mo. Hain mahumot. Sige na, pag-humot. Iba naman an humutan. Hain mahumot. Ano mas siring? Hain an mas mahumot. May video, may video. An mahumot, an for men. For men. For men ba yan pink? An green, an brand A. Oh, sige. Oh, humot ka. Hain aton mga dealer, ma'am. Oh, adi po an aton for men. Adi po. Brand A. Oh, di ba mas mahumot an aton for men? Lucel. Mas mahumot an pink. An aton for men. Pero mas mahumot adi. Di ba? So, adi an. Kaya may amoy, pero mas nakuha na niya. So, mas mahumot, di ba, naton for men? So, yana. Papapasuon pa naton an aton lawas. Kunyari, nagbinulad ka usa ka adlaw. Di ako magsi-certain ako. O, magkukuha kita na 100 Celsius degrees. Ah, 100 na ini. Dapat ngani mga dealer ini. 100 na ini sira ha, 100 na ini. Papapasuon ta pa naton lawas. 100 ml. Oo. 100 Celsius degrees na ini siya. Ato na ito, kukuanon kuno sa thermometer. Kun pira na iya mo, charot. Pira an iya? Anay ha, kadali la. So, yana. Kay rubat na dayon ni sa thermometer, diri na nagana. Basta puro na ni siya, 100 percent na, 100 Celsius degrees na ni siya. So, tag 50 ml ni sira. Kung ano la ito, oo. Tag 50 ml ini sira. Hindi, ito kuan. An usa liwat na jar, kay pares. Oo, tutungaon sira, te, tutungaon. Oo, kanina. Tunga ini sira. Pero 100 Celsius degrees na ini. Damo man usa, pantay. Nasa last one na. Diri baya. Ito na damo. Gani ito. Oh, okay, pwede na. Okay. 100 Celsius degrees na ini. So, yana, mag-spray na liwat kita, tag-usa. Spray. Usa la ha. Tapos ibubutang ta ini siya sa jar. Adi an pink and for men. Tapos adi liwat an aton brand A. And green. Puro laso. Puro na siya nga laso. Waray na siya kuan, pinit. Adi may-ada. So ini siya kuan na, puro na siya nga mapaso. Tag-usa la ka spray ha. Oh. Tapos igbubutang ta sa aton jar. And then, mag-ihap na liwat kita 10 seconds. Okay, mag-ihap utro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. And then, bayog-bayog kadali. Oh, sin-o karuyag utro maghumot? Magpaso na ini ura-ura, ha? Diri na ini, 50% na la. Ate, ikaw, te, ikaw kay dealer ka, te, bag-o ka la. Adi an for men, adi an brand A. Adi po an brand A. Adi an for men. Yes, mahumot. Yes. I-promote. Yes, mahumot. Asya pa iton siya an for men. Hain mahumot? Pagaparehas, charot. Adi an mahumot, ano? Inday. Oh, adi talaga an mahumot. Tag-usa la iton ka spray. Hoy, diri. Didi iton. Aw, didi ko na ito. Aw, didi. Oo. Ini siya, 100 Celsius degrees na. For me. Lalo siya. Oh, di ba? Mas mahumot an aton brand. Di ba, ma'am? Mas mahumot an aton for men body spray. Kay may-ada siya active heat formula. So, di ba, habang nabubulad kita sa adlaw, mas lalo nare-retain an amoy san aton for men body spray. So, mga ka-PC, mas maupay ninyo siya ig-ano san iyo mga dealer nga adto gud nagtatrabaho san mga nabubulad sa adlaw. Only 195 SRP siya. Ngan kun member ka, less pa 25% plus promo pa. So, nano pa niyo ginhulat, mga ka-PC? Pag-order na ka, promo siya yana. Ha? Thank you. And again, I'm Nita, I'm Jilly Nita Calagos from Calbayog Branch. Thank you and good morning.